lang. Dang lo, bugang lo, dang lo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum isi prekjak abirta Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan paklang pon. Itum abang non ilitum kedo abangke Dongmukak Kongbirik mate Buphong Kiling arong si dolo. Buphong Tokbi. Buphong Tokbi arong si dolo, dik tha. Dak Buphong Tokbi arong, inut abangphu penang aningkan pen alangli rong jongsi vanglo pulote alangli kedo abangke Shillong. Alangli ke taekwondo ta pine, gold medalist lo, black belt lo, alangli ke Shillong lok si kedo. Sitame alangli mentune rong chevanglo pulote rong apharman alangli penang an, mame hem problem lo pulote cherapdunpo, mame sodet pulote cherapdunpo, mame college kedun move, admission en move pulote cherapdunpo. Lason thakthaksi rong ato ali sitame penang an kaheno do sitame alangli aningkanvang na hem chevanglo pulote ali sitame selampo, alangli ke local MAC along ta chohang helo, MLA along ta chohang helo. Lapen ke isi interesting abangke mame ahem jongsi lang kadure thepik pulote dongkol sitame ipo lo, neli phike laso dongkol ta alangli si ke-elo, lapen lamthe si alangli pen. Ho, puan vang ina camera pen. Ahok lo, pini nelitum Dekasam, Kongbirik lam. So, Buphong Tokbi arong nelitum, Samson Killing alangli. Alangli Meghalaya, Shillong si do, alangli daksi amahang thek. Amahang thek pina daksi alangli keklem tekang ni sitame non keklem bok ni ani sitame alangli kadure do nelitum arong ahok lo. Sorkar ke isi vangbom nambom. Bok sitame penang an nelitum arong neli methang dak arong so, sitame lang ahin lam kadure do. So kadure ahin penang an bidang na si. Adon tin pachedang lap thekthe sitame penang an adon thekthe alangli alangli Meghalaya pu sitame Shillong alangli taekwondo, nongmensung taekwondo Shillong sitame alangli penang an cherap chutu dohodak, Meghalaya state pu sitame alangli laso cherapdun sekai sekai ni sitame laso pangrum pen alangli pini amethang dak amahang thekvek atum sitame dak kesung keboi pen ajoine pen lang sitame penang an ke tekang thekdun long pini laso han. Sona thaksi tovar aphan sitame alangli bara apor lo pote kesung keboi sitame sitame pon pini keklem bom. Okay, itu hendak ni paling sering nang. Nanti. Okay. O, jo la neli phike ani marli atum dak Kongbirik, Buphong Tokbi arong amekar atum ni marli atum lasonsi alanglitum jo pedal jo parni alanglitum amena tovar aphansi alanglitum non klembomlo. Labang ilitum choro ponvek nangji ilitum ning kachethenei Samson Killing ake hai. Thangte, thangte. Alangli amena jongjong pen atangka pensi alangli kedo ke Meghalaya Shillong pu sitame alangli rong vanglote lasonsi tovar selampo jo ani atum ke, lasonsi alanglitum sitame kadokave ta ning arong phrolo athema kejun alang sitame longponlo, lason nangsi tovar sitame non amena tangka pen, amena jongjo tangka pensi alanglitum rong arat apharman tovar apharman alanglitum. Oh, vang ina? Ani koson lo? Ning arong ma? Ning arongpik an i. Oh. Ekdom pini ke. Ake hai. Pini do bang Samson Sing Killing taekwondo sir. Oh. Lapen nelitum aphan rong rup nang. Son evi det kalilo. Bini lo, non pen. Ako lapen dongkol sitame ba sajima aphan sitame mobile othek he atum aphan mobile pi pen pader thek apot, choro ik pik lo neli pen, nangning arong. Anto si nelitum arong lason amonit dopik nang. Dopik nang lang. Neli pen mane itum sajima, nimarli ahin pen tame lason amonit dopik nang nang pejalo neli arong pini charong pin am. Choro parlo. Nonke army ta kejang lok lo, tame alanglitum ington te pin lang peda pen ta. Lasi alanglitum aphan choro ponvek nang pon, ili koson lo nangli puji ke? Neli puji abangke dak Reporter abitung atum aphanta kardom lo, lasi kardom dei ho. Lasi neli pu abangke rong gaonbura lapen Semson Sing Killing, alangli dak tovar nangpi abangke nelitum kedam sungkrung patnam pajut si bagan lang sanchoro lo. Lasi lam sanchoro lo alang sanchoro thai ke ali boi chotelo, dongkor nangpilo, ring nangpilo, lapen cycle nangpilo, mobile nangpilo, lapen nangke busi nangpilo, poisa nangpilo. Oh, iya. Lapen abi kejang long lo hai. Tang nangpilo. Ada. An yo lasi. Oh, council. Kado dah, sir, kami. Ano. Chalo, chalo, chalo. Oh, non neli along kedo abangke ilitum akhei aphan kaike mada kachinghon thekpik abang pulo. Lapen ke alangli ke kedo abangke Shillong Meghalaya si kedo. Komantu ningkan do alangli dak pen kedam lo ne, tame ladak Thongbirik, Phongtokbi arong amekar lo alangli sitame. Lapen alangli amahang kethek adim lo. Sitame alangli dak le dodip sitame alangli kaike mata arong asor atum aphan, amekar atum aphan, komame jongsi lang kadure thepik pulote alangli hem dongkol sitame epi dampo. Tovar sitame henodak pusitame kisu ki-un-e kepon un-e atovar jongsi henodak pusitame alangli amena tangka pen longle sitame thokpi ponpo, ilitum pedap sitame ilitum gari motor Tata Mobile pen penang an longle kethok ilitum thekdun longlo, nimarli atum amena rongsi rong asapimar atum nimarli atum thurpaksi kadokave aning cheparong mesi tovar li cheselam lo. Lapen ke mame kisu ki-un-e, mame college admission en muve pusitame alangli jongjong amena arat aso aphan kachinghon ilitum penang an thekdun longlo. Social media along sitame alangliphan chethangpik. Lapen alangliphan ke Taekwondo Killing pusi kadokave ta chini. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ke Samson Ingti akehai pen sitame interview padolo. Killing, Killing. Kali hala nelitum correspondent. Alangliphan sitame interview padolo. Sitame pini ke alangli rong kachevang pu nelitum birta longsi alangli rat asai keklem mesen ilitum thekpon longsi Karbi Anglong Live pen sitame alangli along tongsekot nelitum nanghumrilo. Lapen Sir Aphrangsi nangliphan labangso lamthe isi along aja meng nangli apor nangsi pini depan nangliphan akero dipar je. Nangli ke Taekwondo ma nangli kepar alam li nangli ke Chinese Kung Fu Grandmaster nang. Nangli ke Russian asor ta nangnak, nangli arje abolon ta nangli ke Russia asor nangnak. Lapen nangliphan ke nangli nani damlo pulote komat amonit lo, konat pen lo kevang pu nangliphan nangpupu ma? Neli kardom nangtum hidi. Oh, itu. Choro lo kardom, nangtum dak nanghumrilo, neli orang tua. Neliphan channel nangpu bang depik. Oh. Lasi neliphan Samson Killing ching bang dei. Oh. Samson Killing neli Karbi tak lo. Oh. Karbi bote o Karbi. Oh. Neli original Karbi amen lo, Samson Killing. Oh, chok iko. Oh, nangli mentu ningkan si Shillong dam iklo? Shillong na, la 1979. 79 aningkan, neli mahang thekthe aphrang si nangli. Penang ajak dolo ningkan phokep plengkai. Assam, Assam tangka lo. Oh. Konat lo Shillong kedo dam ke? Neli Shillong na Nongmensong. Oh. Nongmensong Taekwondo School. Ada. Don hedi, Nongmensong de completed 25 years silver jubilee lo. Completed. Oh. Ada this year. Kopi lo kethan ke? Neli Taekwondo. Taekwondo si kethan lo? Taekwondo pen. Student dopik ma hadak? Student dolo, lap institute. Oh. Itu tu mane club hedi, oh, Karbi Anglong do, lapen Shillong dopik lo, oh, Nagaland do, Nagaland. Lapen, oh, Assam bang nalamba, Bokakhat. Oh, dak hadak do, do, oh, oh. Institute do. Nongmensong Institute. Nangliphan ke dak rong arat atum ke nangli vanglo pulote sar kevanglo. Arnam kereng kevanglo pusonsi nangliphan nangchihok hok. Chihok mane nephan ason lo, asap chihok mane chihokpik ason lo. Oh. Mane api. Kadokave dari sana tha. Oh, betul dun na. Oh. Kosonlo rong vanglo te kosonlo nangli ning samu? Rong te ning ding dak ning di. Dak si nemang thang medi. Oh. Rong ru vang te ne chelangpik. Oh. Neli poisa kali Taekwondo pen apoisa lo. Ne, oh, jujong poisa kali. Kepathu lo kepoisa. Oh. Prize money. Oh. Ne pathu dumpik. Chipin dak lo ATFI, Amateur Federation of India pen akesa na neli lo. Oh. Lapen 2023 Karbi Hemtum. Karbi Hemtum la CM Assam, lapen CM Meghalaya ta vanglo. Lapen dak Tuliram Ronghang nephan asap cash bang nangpilo. Oh. Demonstration pen. Tangka laso nangpidunlo. Tangka nangpilo. Lapen lok kenong ke mesen bong Karbi Hemtum pen. Oh, ta. Lapen Michael Timung, Michael Killing. Lapen CM Taro, nephan narappik lo nang ta. Oh. Nangliphan ke rong vanglo pulote riso ejang atum ta chihokpik pini. Chihokpik. Marli aphi riso pu ejang o. Oh. Tapi riso ejang mane chechak dokok nelitum. Ya, ali bui bang ni. Oh. Ali bui, ali bule, oh, chechak dokok masan ali dang builo. Oh. Bang bang atum ke bang arong atum ke MLA aphansi choakhaji, EM aphansi choakhaji. Kalang, kalang. Pen rong isi atum ke thurpak pe tovar ta kaita ro, sorkar aphansi cholangding. Kalang. Sa nangli bang mena thurplut pen mena tangka pen. Tangka pen. Athema penang tangka dam dongkol isi elo pulote nangli dongkol aphu nam nangji, pipe nangji, mistri nangji, longle hut nangji, penang an tangka dam dam. Di, lapu Phong arong mane 12 piece, 12 dam ala, pen kala, oh, Rongpi rong. Oh. Rongpi rong hini, Santal rong ta kethom. Wow. Dulu lo. Ni jujung, ni jujung poisa. Oh. Taekwondo pen apoisa. Wah, taekwondo pen, taekwondo pen. Nangli ring tang, pik dia kan. Tattoo ta do bo. Tattoo ta do jo. Non ni ready. Oh. 81 years. 81 years. 1945 neli mang thak da. Nelitum ke non ta nangli arta ke 50% ta avelang nelitum ke. Di. Nangli 48. 50% ta avelang pule. Sami nangli kosonsi non non tangkring lo. Yang sang tangkring mon ni ready. Daily routine na pik, daily routine. Acha, acha. My daily routine is very nice. Okay. Because when I offer my retire 10 PM. Then I see the mornings 3 AM. I see the mornings. After my mini breakfast, I take 1 liters of milk and with banana. Whoa! Banana chupik mana? Banana chupik ni. Oh. Okay, banana chupik di. Oh. Then evening dinner. Oh. Evening dinner roti light food. Oh. Light food di. Ting tang, pik ju tattoo ta dopik jo alang. Angke sar ta. Okay. Nangli, nani ne damlo tu pulote nangliphan pilo nangpu pu ke? Neliphan nangpu ne mane Meghalaya pen mane tumen tam, tumen tam akesar na bolo. Tumen a Meghalaya mane India pen rak akesar na lo. Oh. Neliphan Kolkata welcome lapen Goa. Oh. Welcome na Samson Killing. Oh. Samson Killing. Akesar dam bodi. Oh. Akesar na pathu tum non asap komuchet. Oh. Mane nangli adik mentu lo dampo Meghalaya. Ne pinang dik dam ipo. Pinang dik dam ipo. Rong vanglo te kosonlo ke feelings bang ke kosonlo? Rong bang feeling mepik. Nanglitum ave dolang ma dak, nanglitum nelitum ave bang thom dolang. Bang thom dolang ma. Sasing Tokbi, oh, lapen inut dolang lo Kada Killing. Nanglitum porhi rapet lo ma? Porhi rapet lo. Lo changri rapet, bihek angko, bihek marble pathu rapet lo he. Oh. Bu, serak, serak, serak. Neli porhi bang medi. Ajat tam neli porhi bang medi. Oh. Abe le dolo, neli 1976, neli Christ Jyoti English School pen class 4 pass bang. Oh. First class, number 1. Christ Jyoti English School, 1976. Nangli ke dabang le. Thank you, sir. 1976 neli ke pass bang. 1976. Dak mane Christ Jyoti English School. Lasi, apor alam do lasi, nangliphan sami nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan suri suri kardom pajirlo. Nangli son son abangphu ke ilitum Karbi akhei aphan dopik nangji la. Athema nangli dhorom langle, jati langle, nangli rong sor aphan jong le. Kaprek kaprek rong sor ma nangli cherap dun chetudun o. Pen nangli tangka maha do pusitame nangli osomar atum aphan hormu hortar kevanpi, peri kevanpi, dongkol kepi pen chenglok, tovar kaselam pen chenglok. Nangli keklem dam mepiklo. Lasi ansose Arnam ahirjume nangliphan mephulo ke nangli ke already do-etlo. 100 ta ke cross po nangli ke. Lasi nangli ansose nangli chethe padinglonang lapen nangliphan lason rat asai ansose mesen me-et pen keklem thekpo nangliphan kero pi pajirsi. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipi nang. Kardom chipi mane kadokave nangtum kardom kurvangthu. Oh, kurvangthu. Oi ta.